Lai thanglai 19 November salmari ni hordi poro Raslila teni nogo ke filmani lamawo bait bathak roi killa jalema amchani khroksati project kidnap khlai tlangjakmani yagulo khorok thamsala rok bai romphre jakmani party mungna sejawoi strangsar horo khumlung dukmali hatio khadumani homsang re khlai ka TYF manja ka TYF ni haste achok phang MDC Runel Deborma te MDC Ganesh Deborma no khoboi bodoli kubun osamaro Paithago lere hunphano lai thanglai 19 November salmari ni hordi poro Raslila teni nogo ke filmani lama Udaipur te pania amsayo lama bait bathak roi killa jalima amchani khroksati project kidnap khlai tlangjakmani yagulo hopung romphre jakmani party mongno sejawoi strangsar horo khumlungni dukmali hadio khadumani homsang re khlai ka TYF Aro sathai klaio lai thanglai 19 November salmari ni hordi poro Raslila teni nogo ke filmani lama Udaipur Ecopark buskango bait bathak roi busaino botok khlaimani logologe biekno bait chakani soklaioi malkungo dawoi kidnap khlai tlangjakmani killa jalema amchani khroksati project Party muni yagulo 4 sal phungo Udaipur Radha Kishorpur thana affair khlaimani kidnap khlaijaknai hamjakni busai Rana Bahadur Jomatia Paithago party muni horsani yagulo te pania amchani kaisa bolongo lengjakai klaijakman kha amchani lukuro a horo hopungno ati project hamjakno khorok thambile romphre mani koktoma romphre mani loge buthare khibi klangnani nahar mungo o hamjakno botok khlaika o khorok thang samusta khlaine ro Paithago theika hane ati project hamjakno yakari klangka o samusta khlaine ro Party muni yagulo khorok thang samusta khlaine rokno Romani Radha Kishorpur thanani police Party mungo krengjak rokno krak ni slai krak majra thebawoi kuboi busthumjaklani sanmungti sakha TYF ni haste achok phang MDC Runel Deborma te MDC Ganesh Deborma Namni bagi rally khalai Sing YTF sini oro Sodor YTF Youth Federation tai Kumulung Town Committee tai oro phaimanjak phege sini Central ni YTF Adom tai sini ojagani local sini MDC sini Sir Ganesh Deborma tai sini Tipramothani District President Tony Deborma te bonaya kare sini joto Central kogjan sini local je bothani leader of oro hai sing tini marshal rally khai tongo sing omo kaisa warning hisabe sing Sorashtra Doptor no sing tini oro ni simi sing bongno warning renai o je uskango Gumati district o tepania o je rape mani tai sara Tripura je কয়েকটা জায়গায় যে রেপ কেস দমনি তাউসু জরা সিংসিব যে কালপ্রিট দংনো তাউসুরু শাস্তি জায়গা বা রম জায়গা রম জাকফানো আলাদা কেস বংনো রম হনি সিংসিব অমন সিংতিনি অ মাসল রেল ইন বিসিং দি সিংতিনি ওয়ার্নিং রিতং যদি অ কয়েকদিন এক দুই দিন বিসিং যদি রম জায়গা কাই সিং বৃহত্তর আন্দোলন খাইনাই সিং YTF সুবসাব আসুগলাক তাই পেশেন্ট ন যে রেপ ভিকটিম ন যে সিক্রি সকর খাইমানি অমন sing sojjo khaimia sing operation ni logi sing logi runai YTF tai bini nei bichar maya sak sing bin logi busai tongnai jo patient ni logi omono sing tini o masal rally ni bising ti sing joto Tripura dofani borono thanchangna ni bai koyo sing sini o lorayo je sini Tripura dofani lukurok je न्याय मायang mani omna hadi ek loge thanchagi sing lorai khainai fight khainai norok ge patient bai thangai malai ro patient bai malai kesang condition bahai bini tabu condition kisa hamsugya tau taisa hamka e tin romai ge sing bini logi runai tau suru sing sini higher authority ni msali do Bureau report Chini Khora